Saflar dzardzaq-awr ghaq yawshuif yurgeuf-eu aryamq, gaq-euq aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, aqkaqzaq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq yagaq-awr, Yeqsur-anr siqnya lar-eu uqtaf, kakhof-eu jeq za-eu gharduq mae. Khoer uqtaf, saflar paw huiqlar manrlar-eu gharduq, saflar dzardzaq-eu jeq mae. Iqnan-euq uqdzan-aq, yawqjeq navluf aqyawf-euq lafkhoer anr-eu mae laer mae. Iqnan aqduimaf ghaq yurgeuf lar-eu yaerbof ardeuv-aq, Jaceuq-eu sanqbof deuvma 138 deuvzaq 2 lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Nawq-euq ghoer-eu gaq-eu jeq hawr-eu nawq-euq yawtsaq yawdawr-euq baqdanae, nawr nawq-euq tsawrmyanr dawqtawvluf-eu khoertav nawq-euq dawq-anr taqhuiq taq-euq baqdanae, ngar nawq-euq shawr-eu uqduq tanqnymr nymrma jav-eu paw ciqpyawr-awr, uqduq tanq-eu lafkhoer nawq-euq tsawrmyanr-anr jaceuq ma. Kalizaq ghawqmya ghaq Miqyaer-euq tsawrmyanr ghawqmya myanr nae shar-eu mae. Yeqhowa Yileq, Yeqhowa Laqpaq hawr-eu yaerbof yawoer lafkhoer anr-eu tsawrmyanr ghawqmya myanr-anr nae shar-eu mae. Aerkhawf, nawr heulof-aer ya ghovshaw-eu mae. Zanrdawq khofdawq yawoer-anr aertaq-euq tsawrmyanr khoerdeuq-eu lafkhoer anr-eu baoq, aryaq hawr-eu yawshaef khanqsaer dawqtawvluf, Sanqpaq Yeqsur-euq lafkhoer anrkuf-eu mae. Nawr Yeqsur-euq tsawrmyanr-anr siqnya nar-aq, tsawrmyanr yawqmyanr yawq khoerdeuq maqpar loq-eu mae. Yawshawr Saflar nae ghaqkhaer Pawrluv-anr panmaeq naeq-euq Gawrlawrsaer deuvma 2 deuvzaq 9 lafkhoer aertaq-euq, aqjeq mirnae aernar-aq, Miqyaer khar pyeuf-eu jeq Kali-euq mawrdo-euq lafkhoer tiqbyan ni byanluf-eu mae laer aertaq-euq mae. Khoernar-aq, Yorhaq deuvma 1 deuvzaq 1 hawr-eu deuvzaq 14-anr aertaq-euq, ardanq bae ngae nae dawq jawrluf-eu mae. Dawq khoer-aq, Miqyaer naeq-aer jawr-awr, dawq khoer-aq, Miqyaer mae. Dawq khoer-aq, shiqshaq pi-awr aqdui naeq-aer jawrle-euq mae. Aqyawf-euq yawshaef khanqsaer-anr aqdui yamawr-euq ma. Yawshaef khanqsaer khoer-aq, Aqda-euq Zaqyo tiq ghaq taef-eu yawshaef khanqsaer mae. Zaqyo heughaq-aq, guiqlanq yawdzanr hawr-eu yawtsaq yawdawr jeq byan-eu mae laer aertaq-euq mae. Sanqpaq Yeqsur-aq, daefluf-eu dawq pyeufmae. Uqshoe aqdui nae gui-euq yaerbof ardeuv-anr aertaq-euq lof-aer, Miqyaer aqyawf aqyawf-euq dawq-anr tsawrmyanr dawqtawvluf-eu khoertav taqhuiq taq-euq mae laer aertaq-euq mae. Dawq khoer-aq, Yeqsur mae. Teumirnae, nawq-anr bi lavsav-eu gharduq, nawr Yeqhowa Laqpaq-anr kur-eu maqloq-a. Sanqpaq Yeqsur nawq-anr lavsav-eu ghaq mae. Nawq-anr bi laeqhmq naeq-eu gharduq, nawr Yeqhowa Yileq-anr kur-eu maqloq-a. Sanqpaq Yeqsur-aq, nawq-anr laeqhmq naeq-eu ghaq mae. Sanqpaq Yeqsur-aq, tsawrmyanr khoerdeuq dawqtawvluf-eu byankuf-eu tsawrmyanr mae. Teumirnae, Sanqpaq Yeqsur-anr siqnya-awq. Yorhaq deuvma 5 deuvzaq 39 lafkhoer, yaerbof guigui-aer povtser-eu mae. Yaerbof khoer-aq, ngaq-euq garkawv sarkir kamq-eu mae laer aertaq-euq mae. Nawr Yeqsur-anr siqnya nar-aq, nawr Miqyaer-anr khawf siqnya-eu mae. Aqjeq mirnae aernar-aq, aqyawf-aq, yawqjeq navluf pyeuf-eu mae. Mqmaq maqbyav yarzir, yawmuiq jawrshar dov-eu jeq, lavsav-eu jeq, bawle zale-eu jeq, laqkhaq caer-awr tsaq-awr dawr-eu jeq, zaqsiq tsawrganr hawr-eu ghaq dawqtawvluf aqyawf-euq lafkhoer anr-eu mae. Yawshaef khanqsaer Miqyaer-euq pyeufluf. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqduimaf guiqlanq shardawq-anr tiqkawv lof-aer ngaeqcaw kar-eu. Gaqdui dui-eu Aqda Miqyaer-or, Yeqsur Kali-euq lafkhoer nawq-eu yawshaef khanqsaer panmaeq naeqlaf-euq gharduq guiqlanq huiqma. Sanqpaq Yeqsur-aq, ngamaf-euq gharduq yawqjeq navluf pyeuf-eu mae. Ngamaf-eu daefzir pyeuf-awr, ngamaf-euq tsaq-awr dawr-eu jeq, laqkhaq caer-eu jeq, yawmuiq jawrshar dov-eu jeq, yawmuiq jawrshar dov-eu jeq hawr-eu, ngamaf-anr laeqhmq naeqlaf-euq ghaq pyeuf-eu ma. Ngamaf aqyawf-euq dawq byankuf-eu lafkhoer yawdaef daef-eu ma. Aqyawf-euq guiqlanq lafkhoer hawr-eu aqyawf-euq mirkhanq lafkhoer daef-eu ma. Aqjeq mirnae aernar-aq, aqyawf ngamaf-euq lafkhoer daefluf-eu mae. Yeqsur Kali tsawrmyanr ghoe-awr nae shar-eu ma. Aqmeq. Aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan saflar dzardzaq-eu gar aertaq-euq, yawqjeq navluf Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer anr-eu mae laer aertaq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan aqdui aqgeu jeq loq le. Yawqjeq navluf aqdui loq-eu khoer, Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer anr-eu mae laer aertaq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui Yeqhowa laqpaq maqngeur nar, Yeqhowa Yirle-euq tsawrmyanr lafkhoer nae shar-eu maqloq-a. Aqjeq mirnae aernar-aq, Miqyaer pyeuf-eu jeq dawqtawvluf Yeqsur Kali-euq lafkhoer anr-eu mae laer aertaq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, teumirnae iqnan aqdui Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr lafkhoer nae shar nar, yawqjeq navluf aqyawf-euq lafkhoer anr-eu mirnae pyeufler mae laer aertaq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Miqyaer bosav luf-ur. Aqyuif aqnyir heugar narhaq luf-eu deuq, aqsurghaq Sanqpaq Yeqsur Kali-anr maqha geuf haw-eu nar, Sanqpaq Yeqsur nae nawq-euq iqbax bi pidzae-awr, nawq-euq Sanqpaq Miqyaer bipyeuf lar-eu uqtaf, nawr kakhof-eu jeq za-eu gharduq, nawr tiqdawq jir tiqdawq heugar ngaeqcaw nya mae de. Sanqpaq Yeqsur-aq, ngar iqbaxzaq pyeuf khawf, ngaq-anr gaqdui dui-eu mirnae, dzeurlaf ngae 2000 khof-anr mirtsaq khoertav oeka-awr nae, ngaq-euq iqbax dawqtawvluf pidzae-eu gharduq, darkawq lafyaq khoertav bi tafsaef-awr, 3 nan nar-aq, shir-euq gar nae ghofdaef lar-awr, nymq mr daefluf-eu Miqyaer pyeufmae laer ngar jan ma. Sanqpaq Yeqsur-or, ngaq-euq daefzir lafkhoer jawrle-awq. Ngaq-euq Miqyaer pyeufle-awq. Ngar Sanqpaq Yeqsur tiqghaq-anr taef-aer ngaq-euq Miqyaer laer uqduq tanq ma. Shar-eu deuq dawqtawvluf, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr nae shar-eu ma. Aqmeq. Nymq mr nawr Miqyaer-eu zaq pyeuflar mae de. Daef davlef-eu maeqhu paw, Yawshawr Saflar nawq-anr sheuqghae bosav mae de.